Mismo el oficial encargado del HDES o Human Development and Empowerment Service, Abdul Nasser T. King, el ya habla kay makaalarma ya el caso del HIV AIDS na syudad. Asegun con T. King, especialmente kay ta continua subi el número del mga menor de edad quien ya puede adquirir con el enfermedad. Base na record del Oficina de Salud, tiene total de 238 registrado caso del HIV AIDS na syudad desde el año 1995 hasta este año 2016. El grave pa según amo kay total de 34 mga persona ya el ya muri por causa na enfermedad. According to IHBSS result, which is presented by Dr. Dulce Inante, el case of HIV tan increase le. And what is more alarming is that el mga takeda PLHIV, el infected, el edad getting younger and younger. So amo se por porque kita bin alarm gayot. So this situation must be at least neutralized, if not stop. Si T. King ya habla talyama sila con este mga persona quien tiene HIV AIDS como mga cliente. Na total de 238 mga cliente, 217 de este el hombre y 21 lang el mga mujer. Dos de estos el tiene edad más menos pa na 15 año. 71 mga cliente el tiene edad desde 15 año para 24 año. 120 mga cliente el tiene edad de 25 año para 34 año. 38 mga kliyente el tiene edad de 35 para 44 año y 7 mga kliyente el tiene edad de 45 para 54. 100% de este caso el ya puede según saca el mga kliyente por medio del sexual intercourse. Ya habla pa si T. King kay tiene mga menor de edad kliyente el ta somete con di ila cuerpo para man testing sin el saber del di ila mga mayores, siendo ta precura sila esconde con di ila sitwasyon. Pero asegun con T. King, bajo na un ordinanza, prohibido el mga menor de edad kliyente manda man testing si no hay el consentimiento del di ila mga mayores. Por causa con este ta perde el chance del mga menor de edad kliyente para manda cura con di ila enfermedad en tal caso man positibo sila na HIV AIDS. Kasi tiyan kita mga minors who have risky behavior, kere sila man mandaman HIV testing, hindi pwede because they are prevented by the policy. And bawal gani el minor si no hay consent the parents. Este día ya conducí un forum el HDES donde ya discutí sila junto con el diferentes stakeholders el posibilidad para darle proxy consent con el mga menor de edad cliente por medio de amendar con el ordinanza. Por medio con este, puede manda examina el mga menor de edad con di ila cuerpo, más que no hay el consentimiento del di ila mga mayores, y hay man proxy lang el mga health workers. So we are pushing for this para pone na ordinansa if si na amendment their ordinansa para man allow giving us the like agencies concerned the right para authority to provide the proxy consent in behalf of their parents. Sino kere sila. At least si sabi sila dila status, pwede sila man protect dila cuerpo or para pwede sila proteger el spread de aquel. Pero ya se claro si T. King kay hindi sila taas de vale nada con el papel del mga mayores na de este clase de asunto. Tali según el HDES y otro mga concerne agencia para darle tratamiento medical con el mga cliente del HIV AIDS. Pero más importante según el soporta del familia, especialmente del mga mayores para con el cliente. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.